Kon bo a yega na e lokual ku bo a yega aki, esta e interes, e nesesidat pa saka e bèrdat? Bon, bon dia mi mas. Na mi kuminsá bisa asina di ku mi ta mi background den e parti di área polítiko. Ta tin nos temporada ku ta kòrda ku nos a gana elekshon, tabata Pueblo Soberano ku nos a gana e presidensia di Kòrsou. Mas siña mas hopi mes den polítika, bo ta konosé e área di polítiko mas profundo, pasobra hopi bia bo ta sinti pafó, bo ta tende polítikonan papia i analisá, pero bo no sa kiko ta kome bebe tanten ku bo mes ta den kushina. Anto e eksperensia pa mi tabata asina profundo, pasobra nos ta tin nos ke ben mamak mei ku nos tabata den tòp, nos a buka elekshon, e goso i alegria di por bai goberná i mama ku mi tambe ku bo por pèrdè bo lider. I e pèrdida aki a touch mi, el a gara mi hopi profundo i na e momento ei mi tin sa mi a sigui lucha te kaminda mi por, pero ora mi a mira presis kiko ta politica mi tin sa dado momento mi no ke ta den e kos aki mas i mi a disidí ku mi ta bai Hulanda. Eigenlijk mi a biba Hulanda for 28, mi a kaba di studia mi bin bèk, pero mi a bolbe bai bèk despues di e morto di Elvin Willis. Paso m'a sinti dado momento ku el a bira muchu pa mi tur kos, nton mi no ta kere ta partisipe di nada mas rondó di mi. I dado momento mi ta mira e desaroyonan na Kòrsou i na Hulanda, pasobra mi ta atmití, mi ta bisa tur hende por komprendé hopi, mi mes a haña koki. Esaki tabata fecha den pan na 2020 den mart, ora ku e no tabata ègt konosí ainda. Toch, ami tambe. Ok, ok. Mi ta admití, mi ta bisa ku e no ta fásil, pasobra mi a haña chikinguya tambe, diferente grip. Nos sa ku tin grip di porko, grip di para, ku tur esnan ku ta kada season ku ta mas den ku nan. Chikinguya si tambe ta un ku a da mi hopi duru, pero mi no por kompar'é ku covid. Dado momento mi ta tin asta miedu di bai drumi anochi pasobra mi rosea tabata kambia, tabata pita, anto mi a bai dòkter, si fluit. Nan a puntra mi ku ta ku mi tin asma, mi di ku nan no, absolutamente ku nan, pasobra kada be, tur aña mi debe hasi mi tèstnan, anto nan ta bisa mi ku tur kos ta bon. Mi ta gusta pa mi mes hasi tur tèst i nunka ta tin nada. Ke men asma no ta algu konosí pa mi. Ke men dor ku e kos no tabata konosí nan tampoco no tabata sa di covid ainda. Nan a duna mi un remedi pa pa yuda mi hala rosea, spuitje. Esun ke tapa blou of tapa kora? Esun tapa kora. Ami a haña e blou ku e kora, djis pa bo sa. Ok. Nos bai papia over di koi. Hopi interesante. Awel, esun tapa kora ei, nan duna mi ku un bòter largu pa mi por hal'é den dje, want'é aden. I mi a us'é, mi a kab'é ful manera nan a bisa mi, pero ta tin un doló den mi pulmonnan ku insoportabel. Ke men ora bo tosa no bo tin ku ègt tene bo bo longs, e kos aki ta hasi hopi doló di bèrdat. Si fuera bo repchi tabata kibra, mi tabata tin mes un kos. Si, pero pa straño ku ta parse, Mi famianan ku ta den kas, mesun kas ku yunan, niunan. Anto p'esei mi ta bin un beki bek riba asuntu di mucha ku pa un aña i mei largu kaba nan a bisa ku no ta vulnerabel pa e asuntu aki. Anto awor ki diripiente ta bay eksperimentá ku nan. Pero nos a bin bek riba esei. Despues di esei m'a bai bek di mi mes, mi di nan kos ki imposibel mas. Pasobra e ta hasiendo hopi doló. Nan mi bai bek na lokual ku mi a siña na mucha, lokual ku mi wela a siña mi. Ku bo a buta un konchi awa herbe, awa kayente, un Vicks, bo a kuminsá inhalá. Stoom. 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 Nechi mi no ta bin hau. Den dos dia ya ta tin un diferensia kaba. Despues ku mi ta tin mas ku dos siman ku un doló ta kana ku mi den mi loma. Ke men esei Bo sa, sorry ku mi ta interumpi. Bo sa kon bo ta yama, kon nan ta yama bo situashon ku bo tabata tin? Long covid. Paso bo kana kuné, sí, pero bo kana kuné basta tempu, of no? Esei ta loke nan ta konsiderá awe e long covid, ku nan ta bisa supuestamente esei ta un problema, ta p'esei nan nos mester bakuná mucha paso e mucha por haña long covid. Básikamente ami, loke nos a kaba di komprobá, ami ku bo nos a haña kaba. Anto nos a kana kuné hopi tempu promé ku hende tabata sa ku ta covid. Plus nos a krea nos antikuerponan. Ami ku bo nos tin imunidat mas largu ku tur hende. Pasobra mas largu, mas fuerte bo haña e malesa, mas mihó bo sistema, bo sistema di imunidat ta rekonosé. Pasobra básikamente bo kurpa, bo kurpa ta manera el a haña un trauma. Anto mas pisá e trauma, mas pisá e problema ta, mas traumatiká bo ta. Anto un trauma, manera nos tur sa, bo ta keda kòrda e trauma pa semper. Bo sistema imunológiko ta traha mesun manera. Mas severo bo haña e malesa, mas largu bo imunidat ta. Pasobra básikamente bo kurpa ta kòrda ki a pasa kuné. Dus e hende ku a ta haña, anto sòri ku mi ta tuma bo tempu, mi ta duna bo bèk mesora, pero e dus e ke men, dus e tin un otro punto di bista tambe. Esei ke men, si bo no a haña e malesa hopi severo, ke men bo periodo di imunidat ta mas kòrtiku tambe. Anto ta p'esei ami ku bo e chèns ku nos ta bira malu ta hopi ménos chikitu ku otro hende. Sigui. Pero ami por sigui konta tin un ta tin un amistad tambe ku ta den Rotterdam, Delfshaven, ku mi ta topa kuné ku tambe ta yu Kòrsou, ku mi ta topa kuné tur atardi, nos ta sinta kòmbersá promé ku mi bai paden. Anto mi a pèrdè manera ki for di bisa. Despues mi komprondé ku e manera ki tabata den intensive care. Ke men dikon pasobra e si tabata tin asma. Anto einan ta splika dikon ku si abo ta un persona ku bo ta sufri di pulmon, bo tin asma etcetera, e virus aki ta mas vulnerabel pa bo. Ta p'esei bo tin ku tene kuidou i eksperimentá ku hende ki rato un eksperimento genetiko lo yuda mas tantu esnan ku ta vulnerabel i no hendenan ku ta kerngezond manera nan ta nan ta debatí den Tweede Kamer. Pasobra mi ta bòrda ku tur e debatenan. Ke men hendenan ku ta salú kaba ta e ta bira kasi bo ta bisa straño ku bo ta bai atendé ku nan i lokual ku nan ta yama bakuna anto ku mi ta splika tambe un beki dikon e no ta pa bo trata nan ku medisina di e manera aki. E manera aki e rekuperá tambe el a sali for koma el a kai di koma el a sali for koma bèk i awor ke ta bon bon. E lokual ku mi ke bisa ta mi a mi a eksperensiá e situashon aki kaba mi sa kiko e ta mi sa ke no ta fásil pero ta tin otro solushonnan ku nunka nos no papia di dje. I ta p'esei mi a yega na ora mi a bini Kòrsou bèk, pa mi por kontestá bo pregunta, ku mi a mira lokual ku ta tumando lugá ku manera Rafael tambe ta bisa wor, ora bo no ta komprondé kos ta fásil, bo ta ku bai buska pa bo sa. I ami hamas ta un hende ku por tende di Rafael so, anto bisa no bèrdat, mi hende ki rason, sinta den mi studi so i bisa no bèrdat, no e rason ta asina e kos ta. No seka ami bo no ta rei kos. Mi ta bin skucha Nietzsche pa mi, mi ta bin skucha Tico Vos, mi ta skucha tur hende, mi ta analisá, mi ta bisa no, pasobra kiko e situashon aki, e kos aki no ta bon. I loke a pasa na Kòrsou, for di dia ku nos ta den pandemia aki, ami ta hib'é un falta di rèspèt, dikon? Pasobra mi mester a sinta bisa e pueblo nos tin un eksperimento kompletamente nobo riba merkado ku ta den su fase tres. Anto e ta un eksperimento, si bo ta di akuerdo ku nos por bai eksperimentá ku bo, Bo ta skibi bo nòmber, duna bo gegevensnan i nos ta hasi esaki. Pero hamas hunga ku sentimentu di hende, ku propagandá, manda laira pa bakuná, pa bo bai fiesta, pa karnaval por sigui. El a molestiá mi hopi, anto e nan mi di, no, bo sa kiko? Mi ta bai traha un video, pasobra toevallig mi a rak den kontak ku un par di hende ku mi ta super kontentu ku mi konosé nan. Bo ta agentenan mundial di lus. Anto e nan mi di bo sa kiko nos ta bai traha un video, mi a saka e video ki mi mes no verwagt, el a bai viral. Despues di e dia ei mi bida kambia kompleto, te awe tin mensahenan ku mi no por kabi lesa, no di hendenan di Kòrsou so, di Aruba tambe, Marsou mi mes, Boneiru i Hulanda. Esnan ku ta komprondé i esnan ku tin hamber pa informashon. E nan ke sa kiko ta pasando pasobra ami mi ta mas lokual ku mi gusta mas strafrecht. E parti hurídiko ku sa ta esei ma ma haña tambe. Pero mi ta semper habrí pa siña mas, sa mas, skucha di profesornan manera Kees van den Bossche ku ami ta kere mas skucha referendum ya. Mi ta kere tin un dia ku nos tin ku pidi manera ki despensa. Mi konosé Geert personalmente, kere mi, mi ta mi ta kere e guy ki ta bai haña rason, anto tur hende ku a bai kontra dje ta bai haña un problema. Juist. Pasobra e guy tambe a prognostica cos cu awor ki ta pasando exactamente. Si, pero nan sa iso, pero bo no ta un dokter di cas. Cu respet pa tur hende cu ta dokter, so ami no ta dokter, e unico motibo ta cu mi no ta interesa pa ta dokter tampoco. Pero Geert van der Bosch ta un persona cu echt, perdon, ta di manera cu e crea vacuna pa temporada di Ebola. Ta hende cu a studia, traha pa Bill and Melinda Gates Foundation ke mi ta hende ku sa kiko nan ta papia di dje. Anto mi ta kere mester tin tiki mas rèspèt p'e ora ku e menshoná ku na e momento aki e semper e ta pro vakuna, pero awor awor aki lokual ku ta tumando lugá dor di miedu no kore bai tuma un desishon pasobra nos lo paga un preis hopi karu p'e pa e motibu ku bo ta desabilitá bo antikuerponan. E spike protein ku ta krea den bo kurpa despues ku bo bakuná, ku no hende sa kuantu e ta krea, nan ta yama e S, S protein, prions, manera di dòkternan ta yam'é, ku no hende sa kuantu e ta krea, pasobra ta yam'é long antibodies, long live antibodies den bo kurpa, ku mi mas skucha hopi bon, banda di dje mi skucha diferente otro dòkter mas ku ta Mike Jadot, ku ta sientífikonan ku tabata traha pa Pfizer mes. Anto di mes mas ku klaro bo ta saka bo konklushon ku tin un kos ku no a kana bon. Anto p'esei ami a tuma e desishon awor ku ami voorlopig tanten ku e tere eksperimento ki e fase aki no pasa ami no ta bay pensa mes pa ta partisipe den un eksperimento asina. Hopi bon. Un saludo pa nos agentenan di luz ku ta on, Zulaika del Sol, Suheidi Vleiter, Jolanda van Heijten, danki pa tei. Awor Edsa, nos a kai resientemente den un lockdown, kosnan a habri, Hulanda meskos, nos den siman ei nos por a tuma nota ku atrobe djabièrnè Hulanda a kuminsá sera atrobe. Kiko e kos aki ta? Di ku forma ku E habri, sera, habri, sera. Bon, mi ta, un par di punto pa kuminsá. Wak, un, eigenlijk loke bo ta loke ami ta nota ku tin ta pasando un aña kaba, eigenlijk nos no ta bezig di aktua i komportá di un forma sientífiko. Anto loke mi ke men ku esei nechi ta, den siensia no tin un apsoluto. Ke men nos ta mira tur kos ku insiguridat. Ya, dus nos ta bisa, un kos por ta asina. It may. Pasobra nos sa ku niun hende no sa eksaktamente pasobra tin hopi variabel. E rason ku mi ta bisa esaki ta ku manera mi ta purba hasi semper mi no ta ni pro ni kontra. Mi ta purba wak un tema di ambos banda. Anto esei hopi hende ta apresiá di mi ku mi ta duna, papiando di e palabra ei, lus den e skuridat na den hopi parti. Pues esei mi ke kuminsá kuné. Pasobra e e e problema ku mi ta notando ta ku un aña kaba nos hendenan ta tende si fuera un kos ta kompletamente sigur. Ah, si bo bakuná tal i tal ta pasa. E kos ya no tin un base den siensia, pasobra manera Rutger mes a bisa, normalmente un bakuna pa bo pa bo hasi un bakuna ta entre dies pa diesdos aña. Anto den e fase kuater bo ta hasi e lange termijn studie ku ta tuma kuater pa sinku aña. Echo ta ku e fase eksperimental ku e ta, paso esei ta e proseso normal, ta te e aña 2023. E rason ku mi ta bisa esaki ta ami ke, anto Rutger bo touch riba un kos mas importante, ami kier pa nos kuminsá wak nos mes ku dignidat atrobe. Helmin Wilson, djis pa bo sa, mi amigunan sa, mi no ta bisa esaki pasobra abo ta kinan, pero Helmin Wilson ta un héroe pa mi hopi, hopi grandi. Pasobra e tabata bezig di ku konsiensia sivil riba djadumingu. Mi mes tabata wak el. Anto e konsientisashon, ora bo hasi esei, bo ta mustra bo pueblo ku bo tin rèspèkt i amor pa nan. Dus mi meta ta, ta p'esei mi ta hopi kontentu ku bo a duna mi un chèns di papia, Mi meta ta pa konsientisá, pasobra si bo stima bo pueblo, si bo tin rèspèt pa nan, bo ke halsa nan nivel, anto bo ta halsa dor di konsientisá i eduká. Anto si mi spliká bo, si mi eduká bo, mi no tin ni nodi buta regla, pasobra bo mes lo komportá bo mes e manera nesesario pasobra bo ta komprondé loke nos ta wak di Holanda, pero frankamente e gabinete demisionario tambe nan a bisa bo mester aktua tal i tal, pero no a bisa bo pakiko. Anto un kos ku mi a siña no, si bo no splika un hende, e ta bai hasié ku resistensia, anto op un gegeven momento e ta bisa bo, lo mai. Mi ta bin bèk na bo pregunta. Wak, un kos ku mi ta haña importante, ora nos ta papia over di konsientisashon, anto naturalmente nos na radio, dus hende no por wak, pero anto mi ta usa tambe pa mi mes wak. Tin seis faktor den total ku ta influenshá e transmishon di vírus. Nan ta den dos parti. Bo tin tres ruta di transmishon, Neeltje. Ruta number un ta dirèkt kontakt. E rason ku nos no tin maki duna otro man ta basikamente mi ta tosa di mi man, e vírus ta riba mi man. transmishon, tin tres faktor ku huntu ta influenshá e proseso. Number uno, esei ta loke nos ta yama public health interventions, esei ta medida, Tico, bo a skucha mi, no? Medida. Ku un gobièrnu ta tuma. Dus un toke de keda, un lockdown, plachi dia, tur eseinan ta medida ku un gobièrnu ta tuma. Anto básikamente e idea ta, si hende no ta bin serka otro, lo no por pega otro. Dus esei ta punto uno. E punto dos, ku loke nos a komprobá ku nos estudio ku hopi otro universidat awor ta usa, ta e e weer. Kòrsou tin dos rikesa natural ku nos ta wak den e data tambe ku Hulanda no tin. E faktor ta nos solo. Un solo ta un loke nos ta yama un viroside. E solo ta mata e virus, e ta deaktivá e virus. Dus ke men, den nos kaso, pasobra nos tin hopi solo, eigenlijk e virus tin ménos chèns pasobra e ta wòrdu deaktivá mas lihe. Awaseru ta un faktor tambe. Dus mi por splik'é mas aweró, pero básikamente e weer ta un di e faktornan. E di tres, anto esei ta bin na bo pregunta, ta otro otro faktor, prevalensha. Ke men si tin un hende so ku e virus riba henter e pais aki, nos a tin no di wòri. Pero si 50% di hende ta pegá, esei tin un konsekuensha severo pa e virus tambe. Esei ta un faktor. E faktor, anto esei ta e problema ku nos ta wak awor aki ku ta bin na bo pregunta, ta e variante. Awor aki, anto esei ta un kos ku mi ta kere ta interesante pa hende komprondé, semper den virus tin un balansa entre e e speed di infekshon anto e loke nos ta yama virulence, e severidat. Dus laga mi duna un ehèmpel, anto probablemente Rutger lo bin riba e tópiko ei tambe. Ebola ta un malesa ku un severidat, un virulence, ekstremo. Ke men 40%, si bo hañ'é, bo tin un chèns di 40% ku bo ta muri. Dus e ta, e ta kruel. Pero e no ta transmití fásil. Dus un kos ku ta transmití fásil tin un virulensia ménos, si e no, si e transmití difísil, e ta mata bo hopi fásil. Dus semper tin un balansa. Loke nos ta semper no sa kaba ku e balansa t'ei, anto normalmente ku e tipo di virusnan aki, e transmishon, e speed di transmishon semper ta subi, e ta subiendo, pero e bentaha tambe ta e virulensia ta bai mas abou. Dus awoki loke nos ta notando ta ku e variante Delta e ta transmití hopi lihe, seriamente, I mean, por lo menos kuater bia mas lihe ku e variante original. E ta dos bia mas lié ku e variante britániko. Pero, the good news ta ku e severidat di e malesa ta hopi mas ménos. Dus awoki nos ta wak di Hulanda ku tin 10,000 kaso ku ta ekstremo. Normalmente den zomer bo no ta supos di haña esei at all, pero loke gobièrnu mes ta atmití ta ku bo ta wak ku eigenlijk e hospitalisashon no ta subiendo. Pasobra e ta e ta manera un verkoud, ya. Bo por bo haña un verkoud masha fásil, pero úniko kos ku un verkoud bo tin tiki snòt, kla bo ta. Sí, sí. Dus ei, dus e good news ta ku e ta plama mas lihe, pero eigenlijk e severidat ta hopi, hopi ménos. Pero e problema ta te asta nos polítikonan den Hulanda no ta komprondé e siensia. Dus nan ta wak gewoon un number, nan ta asumí ku e number ei tin un mesun konsekuensha ku e tabata tin aña pasá. Dus nan ta as, nan ta, sorry, asumí no ta papiamentu, nan ta suponé ku esei lo tin komo konsekuensha ku mas hende ta drenta, lo drenta den hospital, pero nan no ta komprendé e siensia ku no, e ta plama mas lihe, pero esei no nesesariamente ke men ku mas hende ta bai drenta e hospital. Dus, es, anto, mi ta kere ta p'esei ta hopi importante pa nos polítikonan tambe siña e siensia, pa nos eduká nan, pa di e forma ei, laga nos bisa e, e beleid ta bira un tiki mas na orde. Korekto, korekto. Ta tin algo ku bo mester a agregá, Rutger? Sí, nan a pone esaki. Mi ta kontentu ku nos tin un persona awor ku ta duna e e splikashon asina amplio. Pasobra hopi bia ora bo duna un splikashon bo splika, tin hende ku ta bisa ku ya, pero bo sta no ta kere ku e kos ta real. No, e diskushon awor aki no ta ku e virus ta eksistí òf e ta real si òf no. Tur hende sa ku tin algu efo ku a wòrdu kreá. Enton, mi ta bolbe bisa atrobe, el a wòrdu kreá pasobra esei a wòrdu pruebá kaba, ku el a wòrdu kreá den un lab na Wuhan, algu ku niun hende no kier a papia di dje. I asta ku ta tin personanan, bo ta bisa nan, ku poder anto. ku a wòrdu sensorá dor di simplemente menshoná e nòmber so, Wuhan. A sera nan kanal di YouTube, kita nan for Facebook. Mi mes despues ku mi a saka un video, nan a kit'é. Mi a share un video di parlamentario Thierry Baudet ku tambe menshoná henter e asuntu aki ku ta un plan di Rockefellernan ku ta skibí pretu riba blanku ku mi tambe a tuma mi anochinan keda sin drumi lesa nan. Anto nan a kita manera di kita mi su video. Mi a komprendé ku Thierry Baudet ku mi ta vòlg dje seka el a kuminsá un kaso kontra YouTube. Despues di un par di dia mi a mira ku e video a a bin bèk. Kimen esaki ta pasando, esaki ta lokual ku Senado Merikano tambe a sali bin dilanti i bisa tene ki hamas i nunka Big Tech por tin tantu poder sniki pa sensurá asta nos, kòrda Senado Merikano. Nan tambe a ex presidente di Merka tambe. Mesun situashon, kimen tin un sensura total na ora ku bo ke sali papia e otro banda i konsientisá bo pueblo. Anto esei e ta e ta falta respet, no tin mas. Nos tin e derecho di ekspreshon, bo mester por duna bo otro banda di medaya pa bo splika hende kiko ta pasando. Ke men mi no por kere sin bisa si ku m'a vòlg tambe un dòkter, ma ta diferente nan ta, mi ta gusta skucha i sigui e desaroyo di e plandemia aki, pasobra ami si tin e plandemia, pasobra mi por prueba tambe un beki dikon. Ku ta Professor Jean Cardin. E meneer aki ta un profesional ku a studia, un kardiologo ku ta trata a hasi operashonnan di kurason. Un hende ku den su tempu liber tambe asta ta dosente na universidat. Ke men e ta úniko sa ke ta papia i el a bisa tambe ku tin un diferensha grandi entre geneeskunde, ku ta lokual ke el a studia, i medisina. Pasobra medisina bo ta mas riba remedinan, reseta, paracetamol, etcetera. Ku tambe mi tin masha respèt pa esnan ku kier a studia esei. Pero geneeskunde bo ta bai mas amplio pa wak komo ta kura e hende, kura e persona, wak kiko bo a kome par di dia promé, kiko ta e kousa di e malesa. Exactamente. Anto ami tin hopi respèt pa tipo hende asina. Su problema ta ku e ta bisa pakiko, anto esei mi bisa bin bèk riba dje, pakiko ora ki bai den un terapia genétiko ku mucha kaminda nan a bisa fi kuminsamentu mucha no ta vulnerabel pa e virus aki. Nos por pruebe tambe, nos tin kasi un aña i mei den un pandemia, kuantu mucha a bira malu, kuantu a fayesé? Niun. Kuantu Laga esnan mi stòp bo einan. Data ta toevallig, esaki ta mi kos. Anto mi ta kere ta hopi importante pa nos si informá hende korektamente, pa di e forma ei bo no por wòrdu balotá tampoko, pasobra nos mester keda stret. Mi ta koregí bo pasobra loke mi ke men ke esei pa hende komprondé, pa nan no ataká bo. Básikamente bo tin rason, pero hende tin un chèns awor ki ta bisa bo ta robes. E data ofisial ta ku nos tin 1.2 mion mucha den Hulanda ku ta te edat di 17 aña, dos mucha a muri. Dus no nada, dos. Ja, nos mester informá hende kompleto i korekto. E dos muchanan, un tabata di 17 òf 19, un tabata tiki mas yòn, pero nan tur dos tabatin komorbiditeit. Ke men, bo tin rason, si bo kita e parti di komorbiditeit, ku mi lo splika, e ora ei si bo tin rason, Rutven, dus un mucha ku tabata ku ta salú, korektamente, Rutven, niun di nan no a fayesé, pero si bo bisa niun, hende lo bisa, no, no, tin dos a muri, pasobra mi ta bisa, mi ta bisa bo. Kiko ta Comorbididat. Comorbididat ta, den hulandes nos ta bisa onderliggend lijden. Dus por ehempel, bo tabata papia over di asma, esei ta e rason ku mi ta pro bakuna pa mi mama, pasobra e tin problema ku su pulmon. Dus un hende ku asma, ku diabetes, problema ku kurason, esei ta comorbiditeit, anto esei ta loke nos ta wak, ta hende ku tin comorbiditeit, onderliggend lijden, eseinan ta esun ku tin un riesgo mas grandi di haña komplikashon severo. Gewoon, pero sigui bai, pero gewoon, pa tur hende sa, tin dos so, pero es nan tabata tin onderliggend lijden. Un gezond, un mucha salú, zero. Dus laga nos pone esei den konteksto. Nos tin 1.2 mion mucha den Hulanda. Di e 1.2 mion mucha ku tabata salú, Den un aña shonnan, bo sa kuantu, no solamente pasobra hende lo bisa si, pero muri, ya, pero nan por drenta den hospital. Ok. Di e 1.2 mion mucha henter un aña ku a keda pegá, bo sa kuantu a drenta den ICU den Hulanda? Hende por ei? Zero. Niun. Ni un mucha den e 1.2 mion. Ke men, si mi tuma e e sifra mas negativo posibel, bo por bisa, sí, pero di 1.2 mion, dos a muri. Ke men, si bo dividí 1.2 mion dor dos, e chèns ku un mucha ku komorbididat tambe, dus nos ta tuma e mas severo ainda. Dus un hende ku tin asma. Pasobra hende ta puntra mi, pero mi yu tin asma. Oké, si bo yu tin asma, e chèns ku e yu ta muri ta un den 600.000, ku ta astronomikamente. Gewoon pa pone esei den konteksto, e chèns ku weerlicht ta dal bo ta un den 2 mion, anto niun hende no ta wòri ku weerlicht tampoko. Bon, manera? Dus, awor pa mi, anto mi sa sigur, pasobra mi tambe ta follow bo. Awor ki laga nos wak e riesgo di e bakuna mes. Anto kòrda bon, nos no ta papia over di sintimento òf opinion, nos ta papiando over di data komprobá, data ofisial. E chèns ku un mucha ta haña loke ta miokarditis, anto esei ta pasobra mi konosé Professor Jan Franchel tambe, e ta spesialisá den kurason. E tin un riesgo di loke nan ta yama miokarditis, heart inflammation, ku ora bo tuma e bakuna, Básicamente e tin un hard sak, un saku rond di dje, e por básicamente e por no infectá, aki mi ta buscando e palabra. Inflamá. Inflamá, masha danki Shona, masha danki, masha danki. E por inflamá. E chèns ku un mucha ta haña miocarditis ta un den 15.000. Naturalmente un den 15.000 tambe ta masha tiki, pero kon pa put'e den konteksto, e ta 40 bia mas grandi ku e mucha ta drenta hospital. Dus ke men si nos ta papiando over di data i risk analysis, análisis di riesgo, e chèns ku e mucha ku astma ta drenta hospital of fayesé ta un den 600.000. E mesun mucha, antes ei ta sin bakuna, e chèns ku e mucha ta haña un problema ku su kurason, anto e mester drenta hospital dor di e bakuna ta un den 15.000. Ke men 40 bia mas grandi, anto no sa kaba ku e mucha no ta drenta hospital. Dus ta manera mi ta tuma un riesgo pa mitigá un problema ku no tin. At all. Sorry. No, wak, wak, ta bon ku bo toka e tema aki. Ami ta, mi ta kere wak na final, pero mi ta kere ya komo bo bis'é, mi ta bai menshoná tambe na mesora paso nos so tambe sa ku e IFR rate, ku ta e infection fatality rate, awor aki na Hulanda ku ta pais di 16 bo bisa 17 mion persona, ta 0.5%, 0.6% te ku awor aki, mas o menos, lokual ku mi a lesa. Si nos por wak lokual ku ta pasando, e informashonnan ku a wòrdu duná dor di frontline doctorsnan na Merka, ku masha poko hende a papia di dje i tambe ta wòrdu sensurá, ta e asina yamá ivermectina, ku niun hende no a papia di dje, ku tambe ta wòrdu sensurá. Ku ivermectina ku ta un di esnan ku nan ta mustrando ku no ta importá, e dòkternan ta mustrando ku no ta importá sea bo tin asma, Sea bo ta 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 bo tin 90 i piko aña, bo ta personanan di edat, bo ta sufri di preshon, whatever ki kos ta, nan a kura hende ku e ivermectina. Ke men, ami ora mi a skucha esaki, mi a bai sigui buska pa mi sa ku e ta kuadra si òf no. I den paisnan latino ku si ta ofresiendo nan siudadanonan ivermectina, tambe ta mustrando e mesun resultado. India. Ivermectina, India, por ehempel. Pero ivermectina no ta algo nobo ku ta den fase experimental. Ivermectina si a wòrdu aprobá i ta ya 30 aña riba merkado kaba. Anto awor mi pregunta ta, dikon no a introdusí esaki i sòru pa na Kòrsou i otro paisnan? Pasobra mi sa ku na Hulanda nan a sak'é for merkado netamente pa bo por outorisá e vakunanan. Ke men e ora bo ta komprondé ku tin un wega ta tumando lugá. Anto esei mi si ta mester papia di dje, pasobra en bèrdat e personanan ku a fayesé na Kòrsou pa motibu di covid ku nan ta bisa ku ta 126 persona, no a ofresé nan e yudansa ku ta ivermectina i banda di dje ku ta hidrocloroquina tambe i azitromicina ku zink. Eseinan tur ta bisando mesun kos. Ke men bo ta haña na paisnan afó diferente dòkternan ta usa mesun idioma. Ivermectina, hydrochloroquine ku zinc, anto na Kòrsou nan ta papia di e mesun fase eksperimentá e eksperimento aki ketu bai i no ta toka tema di ivermectina mes. Ke men mi konseho esnan ku ta skucha, si tin polítiko ta skuchando, hasi boso investigashon, sa kiko ta ivermectina, sa su funshonamentu, sa ku World Health Organization tambe a papia di dje i ku ta algu safe i barata. Awor mi tin gana pa boso splika kiko tin den manera bo ta yama e eksperimento genetiko aki. Di kiko e ta konsisti? Ki tin den dje? Bo ke men e reseta? Si. Uf! Bo, atrobe, eh, laga nos, wak, atrobe promé ku nos, si bo ta permití mi nechi, paso, wak, mi tin un aña ta hasi informá kaba, anto Ma, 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 ma ka, bon, no eksperto, pero laga nos bisa, mi sa awoki kaba ku hende a tende loke bo kabi bisa Ruthven, anto nan, nan, nan ta bai haña un chèns pa bisa, wak, e guy aki ta papia ku e kers. Dus atrobe, laga, laga ami, si mi tin mag, di hunga e ròl di abogado di diabel. Bon, anto paso di e forma ei nos, paso esei pa mi ta importante pa nos konsientisá i eduká ku integridat, ku nos si ta papia bèrdat, anto informá korektamente. Ruthven, bo tin rason, e infection fatality rate ofisial ku a wòrdu demostrá dor di Professor Ioannidis ku tambe ta kolega di aki ku Iwasaki na Yale, sorry, na Stanford, el a konkluí a base di tur diferente estudio huntu ku mundialmente averahe ta 0.5%. By the way, e tabata anterior 0.23, el a hasi un di dos estudio, anto e di dos el a bai di 0.23. Anto pa e konteksto, pasobra no tur hende gusta persentahe, 0.23% ke men e chèns ta un den kuater shei. Ok? Dus si nos ta papiando over di 0.5, basikamente loke Rutte, Rutte di e forma ei ta splika bo, ta mundialmente si bo keda pegá ku e malesa Covid, bo tin un chèns di un den 650 pa bo fayesé. Dus esei ta un number hopi abou. Pero e bo lo haña atake pasobra bo a kabi bisa ku esei ta konta pa Hulanda. Esei no ta korekto. E persentahe den Hulanda ta 0.7%. Ta hopi mas. Pero wak, anto ta p'esei mi no ta bon ku Twitter pasobra mi manera ku esnan ta nota mi mester di hopi palabra pa mi splika un kos amplio. E rason pasobra esei hende no ta bisa bo. Nan ta bai ataká bo paso bo a kabi bisa 0.5, pero no, pero Hulanda 0.7. Korekto. Pero awor e pregunta ta, pakiko e ta 0.7 den Hulanda? Pasobra nos hendenan den Hulanda, nan edat ta mas haltu. Nos tin e zogenaamde vergrijzing. Anto nos sa e mortalidat ta subi ora bo ta 83 aña òf mas. Dus pasobra Hulanda tin mas hende ku ta mayor di edat, esei ta e rason ku e ta bai ariba 0.7. Dus mi ta kere e mas mihó e manera pa hende komprondé, basikamente si bo ta 50 aña òf ménos, e chèns ku bo ta fayesé dor di covid ta astronómiko abou, tènsei Anto esei ta tensei bo tin comorbididat, ja, dus asma, of, anto esei ta hopi importante shownan pa hende comprende cifras, 78% di hende riba intensive care ku covid tin sobrepeso. E sobrepeso ta, si Nechi tambe ta papia, salubridad en general, nos salú, e sobrepeso letterlijk ta e kos ku ta mata nos. Si no ta covid, ta algu otro. Dus esei ta un punto general ku mi ta kere ta hopi interesante pa pa hende pa hende sa. Dus laga nos kuminsá kon pa hende komprendé atrobe e den Hulanda ta 0.7%, pero esei ta dor di e e e mayor di edat ku ta mas altu ku e sobrá paisnan rònt mundu. Um, ora nos ta papiando di e e bakuna mi ta òf hopi hende no gusta e palabra, anto Hende ta bisa e no ta bakuna, e ta terapia genétiko. Atrobe mi ta kere ta importante pa nos konsientisá integramente, esei no ta tur. Moderna, Pfizer ta un terapia genétiko, pasobra ta mRNA e ta, pero tin otro bakuna ku ta p'esei mi ta yama nan bakuna, pasobra esei ta un vector-based vaccin. E griep ku nos tin di antes, esei ta un vector-based e ta. Anto, por ehempel, Janssen en Janssen no ta mRNA, e ta un vector-based. Dus mi ta kere esei a kaba ta interesante pa hende sa. E diferencia. E diferencia. A por ta hende ta bisa no, pero mi no ke e mRNA. Ok, djis pa bo sa, mi, kòrda bon, mi no ta ni pro ni kontra, mi ta pro informá. Dus un hende ku solamente tin komo rason ku nan no ta tuma e angua pasobra ta mRNA, nos mester ta honesto e ta bisa, ok, djis pa bo sa, Janssen en Janssen no ta mRNA. Ta ta p'esei bo por traha un neeltje ki bo ke men ku e reseta, pasobra e reseta ya kaba ta diferente pa un ku e otro. I ta bon ku esaki ta bin dilanti pasobra no ta algu ku nos ta tende, no? Si nos no tin bosnan pa trese e informashon dilanti, ta nos mes kada un tin ku bai buska. I sinseramente tur hende no ta bai interesá òf tuma e tempu No tur hende ta un nerd manera ami. Ni Rudsman. Rudsman ta drumi anochi. Desde henter dia sigui tur kos. Pero danki Dios tin bosnan ku por aklará. Awor tin hende ta bisa ku den e lokual ku nan ta tumando, ta wòrdu rekomendá pa tuma, tin ingredientenan manera foetus, etcetera. Ki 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 di bèrdat tin No, wak, esei te, wak, e e e mi ta bai us'é di un diferente forma. Ora bo drenta un un prizòn, semper mi ta wak e pelikula di prizòn, bo tin yen gang. Anto ora bo ta drenta e prizòn, bo mester skohe un gang, pasobra si bo no skohe un gang, tur dos e gangnan ta bini riba bo. E problema ku mi tin ta ami tin esun ku ta kana mei mei. Dus si awoki mi bai bisa, no no, e no tin foetus ni nada, kere mi tin un grupo grandi ku ta bai bisa, ai no Rafaeli, ma kere bo ta nos di nos bo ta. Shornan sorry, mi por bisa solamente e bèrdat, ni maske bo gusta òf no gusta. No. Teoreticamente, si bo wak esey, si, pero e ora nos mester ta sincero cu otro, nunca di bo bida no buta lipstick mas, pasobra e lipstick ta contene e mesun cos. Dus si bo ta buta lipstick, no keha o e ora. Bo comprende? Dus, dus francamente mi no ta kere esey ta e, e, e cos. E issue. E issue. Loke mi si ta kere, anto es, e, anto esey ta un punto, mi ta kere un punto clave. Ora nos ta papia over di ingrediente, mi ta kere ta bon pa hende komprondé e diferensha. Mi ta kere e ta importante pa nos komprondé e diferensha entre e mRNA-based vaccine anto e vector-based vaccine. Wak, e vector-based vaccine ta eigenlijk un téknika ku nos ku nos konosé binti aña kaba. E griep-prik ta vector-based ta. Dus e techniek ei a komprobá su mes. Dus básikamente si ami lo tuma un bakuna, ami lo a skohe pa Janssen en Janssen pasobra e ta un téknika ku mi ta komprondé ku a komprobá su mes. Mi ta kere esei ta un punto importante. Pero laga nos bin na e e diferensia prinsipal entre mRNA anto e vector-based. Wak. Awor nos a kabi papia over di bo kurpa ta traumatisá. Ke men ora e virus drenta mi sèl, mi kurpa, mi antikuerponan tin, anto tin yen sistema. Promé ku, eh, Duits, mi gosa bo, no rabi ku mi, esi, mi gosa bo, no rabi ku mi. Eh, naturalmente mi sa ku e sistema imunológiko ta konsistí di kuater parti, pero laga nos no splika tur hende tur kuater parti. Tin dos parti importante, the innate immune system and the adaptive immune system. E adaptive ta bisa ku kaba, e ta adaptá su mes a base di e enemigu. Ke men, ora e virus drenta mi sèl, mi adaptive immune system, mi antikuerponan ta rekonosé, anto básikamente mi kurpa ta manda un ehérsito pa ataká e virus. Kon e ta hasi esei? E ta wak e, e, ja, hende no por wak e, pero mi ta, mi ta usa ku nos, ja, mi ta usa esaki. Wak, laga nos hasi esaki ta e virus, ta e virion e ta. Ora hende papia over di e spike protein, e spike protein e ta bisa e palabra kaba, ta un spike e ta, ta eigenlijk un balon ku un par di spike. Anto loke bo kurpa ta hasi, bo kurpa ta rekonosé e plachi, manera radar, e ta rekonosé e plachi, anto pasobra e ta rekonosé e plachi, e ta bai ataká un kos ku ta parse asina. Esei ta e spike protein. Ta eigenlijk bo por bisa manera un ba un bachi. Anto bo kurpa ta bai rekonosé e bachi, anto pasobra e ta rekonosé e bachi, e ta bai ataká tur kos ku ta parse e bachi. Awor, mi ta kere esei ta importante, pasobra esei ta loke mi kurpa mes ta hasiendo. Mi kurpa mes ta rekonosé e spike protein, e bachi, anto mi antikuerponan ta bai ataká e bachi. Loke e bakuna ta hasi ta letterlijk mesun kos. E diferensha ta, anto esei ta e diferensha grandi entre vector-based i mRNA-based, e vector-based vaccin ta basikamente e ta tuma e virus, pero anto shon yuda mi ku e palabra, el a lepia, el a hasié un tiki mas licht. El a lepia tòg? Sí, el a, juist, korekto. E grieprik eigenlijk tuma e virus, pero el a baha Suavisé. Bo sa, el a lep, lepia, el a lepia. Dus si e forma ei, mi kurpa ta rekonosé e virus, pasobra e ta wak e bachi, e ta, ah, asina bo ta mustra. Anto e ta krea e antikuerponan, pero e diferensha ta bo no a haña e malesa hopi severo. Pero basikamente bo kurpa dor di angua ta rekonosé e mesun kos, ta bisa, ah, bon, si esei drenta mi kurpa, esei mi, mi ta rekonosé, mi ta bai atak'é. Dus bo a haña un verwaterde versie. Pero e ta un verwaterde versie di e versie original sí. Dus bo sa sigur sigur ku e ta bai rekonosé hopi bon. Loke mRNA ta, anto mi ta usa un mi ta spera ku hende ta bai komprondé. Nos tur, ora nos papia over di spaghetti, spaghetti bolones, tur hende sa eigenlijk ki ta spaghetti bolones, pero si mi bisa bo, abo, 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 traha spaghetti, nos tur ta bai trae, anto e ta bai tin un smaak hopi diferente. Esei ta basikamente mRNA. E mRNA ta un reseta e ta ku ta duna bo kurpa e reseta, anto basikamente e ta wak e lista di ingrediente, anto awor bo kurpa mes ta bai krea e bachi a base di un reseta. Dus e no a wak un potret di e bachi, el a haña un uitleg kon e bachi ta parse. Ke men e bachi tin un par di spike tal i tal koló, e tin un grandura asina, un tal i tal asina. Anto bo kurpa a base di e reseta ta krea e antikuerpo pa rekonosé e bachi. Anto, pero e problema ta, mi por bisa bo, bo ta oregano aden, pasobra e riba e lista e mester di oregano, pero mi no a bisa bo kuantu oregano. Awor aki si mi hasi e fout, den mi kurpa hasi e fout, anto mi bai basha oregano ku tur esei ariba, awel kere mi kere Dios, bo no ta bai gusta e spaghetti ku mi a traha pa bo. Anto esei ta e diferensia primordial entre esei. E e otro problema ku bo tin, anto hoy ta bai tira bira hopi tekniko pero purba hasi hopi simpel, e problema ta ku mi a duna un reseta, pero laga nos bisa awoki, anto mi ta on the spot mi ta pensa esaki, Mi a duna bo un reseta pa spaghetti bolognese, pero ke a pasa ora mi a duna bo kurpa e reseta, en bes di 12 kos, bo kurpa a lubida e ultimo dos kos. Dus en bes di un reseta di 12 punto, el a hasi e e spaghetti ku dies punto so. El a gewoon e no a tradusi e ko bon. Anto esei ta un di e riesgo, pasobra mi konosé Geert ta bisa, e problema di esei ta ku bo tin un chèns ku básikamente bo a duna un òrdu na bo kurpa pa traha un antikuerpo. E problema ta si mi a tradu si mi kurpa a tradusié malu, e por te asta krea un immune disease pasobra gewoonweg mi kurpa a rekonosé e reseta kompletamente robes, anto el a disidí pa ataká mi mes sin mi ke. Wak, shownan atrobe, pasobra mi no ke pa hende bisa ku mi ta panisá. E chèns ku mi di ki mi a kabi splika ta hopi, hopi chikitu. Hopi, hopi chikitu. Dus laga nos no bisa, Ay, djai, tata Dios, mi ta bai mata mi aki tres aña. Pero esei ta e rason, Rutven, ku bo, bo ta tende hende menshoná Pasobra el a esei. menshoná tambe ku ta Korekto. specific antibody. Korekto. Anto ta esei ta kos. Pasobra ora ku tin un otro variante, grato, ta korigí mi si ta robes. Si tin un otro variante ku no ta konosí ainda drenta bo sistema, e no ta rekonosé pasobra e no ta e ta spesífiko. Juist. Ke wen einan mi ke mi Wak, ke e, gana skuchá. no, no, sigur, sigur. Anto ta p'esei mi ta usa atrobe e ehèmpel di e di e e bachi pa e oyentenan. Nos bai usa e ehèmpel di e bachi. Dus m'a tra, m'a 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 keda infektá ku e bachi kòrá. Dus awor ki mi kurpa ta rekonosé tur bachi kòrá komo enemigu. Pero e variantenan, e virus no ta kens. E virus no ta kens. E virus ke sobrebibí. Dus e virus a nota awoki ku ora e drenta, hopi lié e antikuerponan ta bin, anto ta atak'é. E virus no ta bobo. E virus ta bisa, bo sa ki mi ta hasi no? Mi a falta di un bachi korá. Mesun bachi, pero awoki mi ta bai bisti un bachi bèrdè. Anto awor mi ta drenta bo kurpa, anto bo antikuerpo ta bisa, Hey, bon, bo ta, bon ta korá, dus sigui bai numa, ruman, welkom. Anto esei ta loke nos ta yama immune escape. Dus gewoon pa pa bin bek na un punto, pasobra mi ta kere ta un punto pa hende komprondé bon, e e un virus ta infektá bo ku ku dos e tin dos dos pia pa kana di. Pia number un, esei ta e infectivity rate, esei ta e speed den kual e por konektá na bo ACE2 receptor. Ke men un virus e ta manera un un, mi mi ke usa un otro palabra, e ta e un basikamente e virus ke konektá na bo sèl, anto e ke usa bo sèl pa kopia su mes. Dus, Multipliká. korekt, multipliká. Dus e manera ku ta hasié, e e e sa naturalmente ku e momento ku e ta drenta, ta manera bo alarm systeem, e sa mi drenta, e antikuerpo ta bai rekonosé, anto e ta bin bin ataká mi. Dus, loke e virus ke hasi, E ke infektá bo promé ku e antikuerpo yega seka dje. Dus esei tabata e diferensha entre e vírus original i e variante britániko. E variante britániko a siña ku su ruman mayó no tabata kore sufisientemente duru, pasobra bij de tijd ku e ta yega seka bo sèl, e antikuerponan ku e tene kaba. Dus e variante britániko a bisa, Bo sa no, mi ta bai bira Usain Bolt. Mi ta bai sòru, ora mi drenta mi ta kore mal hina, ya mi por pega bo hopi lihe pa e ora ei mi a pega bo promé ku antikuerpo mata mi. Pero ke pasa? Nos kurpa tambe a realisa, Kónchale, awor e gai ta Usain Bolt, awor bo sa kiko? Mi mes tambe mi ta bai bira Usain Bolt. Dus bo antikuerponan awor tambe ta kore mas lihe. Dus e ora ei E otro ruman, Delta, a bisa Conchenan, Ok, ya, mi no por kore mas lia, pasobra nos tur a bira Usain Bolt. Ah, bo sa kiko? Pasobra esei mi ke pa hende komprondé. E manera ku bo antikuerponan ta hasi, ta deaktivá e vírus, e letterlijk, Neeltje, e antikuerpo ta brasá bo. Dus, si ami ta e vírus, abo ta e antikuerpo, ora mi drenta, mi kuminsá afektá, bo ta manera Yeeltje, Neeltje ta bin serka mi, e ta kuminsá brasá mi. E punto ta, Neeltje ta un pali muhé. Anto ta brasa hopi fuerte, anto asina fuerte manera un boa constrictor, Edson ta muri. Esey ta e manera cu anticuerpo ta haci. Dus, Delta a dicidi, bon, mi no por core mas lihe, bo sa kico? Mi ta bay buta henter mi curpa cu zeta, pa ora Nelchi cu e mi tene, mi ta slep sali afo. Esey ta loke nos ta yama immune escape. Dus, e Delta, e rason cu e por infecta asina lihe, ta number un, e tin e pia di Usain Bolt, Anto number dos, el a puta su mes den zeta, di e forma Neeltje no por bras'é, e antikuerpo no por bras'é, ta manera keke Delta ta ta bula afó. Anto esei ta loke Delta ta hasi. E e problema ta ku awoki nos tin un Delta, dus ki ta bai pasa? Nos kurpa ta bai bisa, bon ya, Abo hasi zeta, awel mi ta bai buta salu riba bo pa tòg mi ku e bo tene. Anto esei semper ta e kon e kos aki ta da. Dus kada kos ku nos ta hasi, e virus tambe ta hasi. Anto esei ta e punto di Geert van der Bossen, si bo buta e bakuna, anto by the way, ami no ta un vaksinoloog, mi ta gewoon bisa loke Geert van der Bossen ta bisa. Geert van der Bossen ta bisa, tende, si bo bai bakuna durante un prevalensia haltu, basikamente e stapnan Kuma kabi hasi di ahedres? Basikamente Geert a bisa, Shonnan, nos ta forsando e kos ta bai hopi lie. Dus en bes ku e virus por mutua den dos of tres aña, nos mes ta bezig di forsa e virus di mutua asina lie ku nos ta bai haña un problema den un periodo hopi kortiku. Mi ta spera ku mi a splika e pegamentu di e virus un tiki bon pa hende komprondé. E ta hopi, hopi kla spliká pa tur tipo di hende por komprondé. Awor, E virus nos ta trata kinan pa cuida, tene nos mes e reglanan cu ta bisa nos, pero e ta worde importa. Kico, con nos por preveni esaki, Edson? Danki. Mi ta kere esey ta e pregunta, e pregunta clave. Pasobra loke mi ta keda splica tur hende, loke no drenta no por plama. Exactamente. Ta masha simple ta. Dus, dus Atrobe, den e konteksto propio, so mi ke duna un kontesta amplio pa hende komprendé fe unda mi ta bin. Na promé lugá, shownan, laga mi bisa e koe on the record, pasobra hopi hende nan ta mal interpretá loke mi ta bisa òf bo mes sa, nos hendenan nos ta papia, anto kos ta bira un otro kos, shownan, laga nos hopi klaro, mi no ta anti-vax. Mi mes a bisa mi mama pa bakuná pasobra e tin komorbididat, dus mi no ta kontra. Laga nos bisa e koe inmediatamente, mi ta wak bakunashon komo un di. Hopi medida ku nos por tuma. E mekániko semper ta bisa tambe e medidanan huntu, e bumper, e stür, e windshield, e lus, e anti-lock brake, e seatbelt ku e airbag huntu ta salba bo bida ora bo outo choka. Awel, ami ta wak e bakuna komo un parti chikí di henter un sèt di medida ku bo usa, pero no one size fits all. Dus, por ehèmpel, mi ta mi ta anti, esei si mi lo bisa, mi ta anti bakuná mucha, pasobra sientífikamente ta kompletamente ridíkulo, pasobra e mucha no ta pasa nada kuné, anto e chèns ku un problema di bakuna ta kuarenta bia mas grandi. Dus mi ta, sí, ofisialmente on the record, aki nan promé bia na radio, Mi ta anti bakunashon pa mucha, pero si bo pidi un komorbidat, sigur sigur. Es mas, ami ta sugerí pa den sèptèmber hende tuma nan di tres shòt ku a tuma e shòt. Dus anto esun ku ke tuma. Pasobra, pa gewoon bin bèk na un punto klave, e problema, bo sa no ta kòrda ku mi tabata papia over di bachi korá? Desafortunadamente, un estudio sientífiko a komprobá ku despues di seis luna, Bo kurpa no ta rekonosé e bachi korá mas. Dus esei ta un otro punto ku hende mester komprondé. Si bo ta kere bo ta tuma e shòt awe, anto bo ta kla pa semper. Lubidá. E rason ku bo mester tuma gripre kada aña ta pasobra nos kurpa ta lubidá tambe. Dus ta p'esei mi ta bin na e punto di e bakuna, mi no ta kontra. Si bo tuma, anto kòrda bon atrobe, mas medida di bakunashon nos tuma, mas agresivo básikamente nos ta hasi vírus tambe. Dus nos mester ta smart riba e koi tambe. Awèl, mi mes a kaba yega abou. Laga mi splika tur hende unda un punto klave ta ku mi mes a eksperensiá. Djamas mi a hasi e PCR test. Ya, djaweps mi a bula. Mi por a sali for djamas anochi bai keiru ku mi amigunan keda pegá. Den meinta despues mi por a keda pegá. Den anochi mi por a keda pegá. Anto kere mi, mi ta un hende hopi sosial, dus e chèns mi ta pega ta basta grandi. Mi ta drenta aeroplano, mi ta drenta pasobra mi tin un negativo PCR test tòg. Awèl, dus mi ta drenta Kòrsou, awèl, mi a haña hopi amor di nos pueblo, dus e último tres dianan aki M'a bai ku mi amigo Tico, ku Dornelis, nos a bai yen, yen, yen kaminda, papia ku yen hende, gosa di mi, di mi hendenan. Pero al mismo tiempo nos mester ta realista, si m'a keda pegá, básikamente mi sa awor aki ku m'a pega yen hende. Anto awe merdia tres or, ami ku Tico nos ta bai hato, pasobra mi mester hasi mi antigen test. Hende mester komprondé, kada dia ora nos wak e plachi seis kaso a keda importá, e koi, den mi humilde opinion, Neltje, esei e manera kaba ku nan ta present'é no ta ta hasi un tiki daño, den mi opinion humilde, na bèrdat. Wak, nan ta yam'é seis, seis, por ehèmpel, ayera seis kaso importá. Noshonnan, e bèrdat ta, seis hende ku tres dia largu a haña chèns pa plama e vírus ku mi hendenan. Wow! No importá. Importá, lógiko, nan a drenta. Pero esei no ta e problema. Pasobra si mi importá, anto mi stòp bo na hato, mi no importá nèt nèt nada. Bo no pasa, bo no pasa pasport, bo no a importá. Bo ta drenta Kòrsou ora bo a entregá bo pasport na imigrashon. Si mi para bo na e avion ei bo mi no importa net net nada. Dus esei ta un kos kla ku nos mester rekonosé ku kada bia bo wak un number seis kaso importa nos nan realisa esei ta seis hende ku a kana den nos pueblo tres dia largu brasa sunchi baila hasi tur eseinan anto Otro siman bo lo nota esei eseinan ke e konsekuensia ta. Multipliká. Juist. Anto esei ta, pasobra e seis hendenan ei, seis dia largu, tambe ta bai ku nan hende, e seis ta pega otro seis hende, anto den e tres siman, bam, ayo bo intensive care a bai. Dus, e bentaha, anto esei ta e kos ku mi ta keda bisa, Simplemente bisa Neltje, nos mester test na hato inmediatamente. Bo no tin mag di, ni maske bo tin un PCR, un paspoort, vacunacion paspoort, francamente mi no ta interesa den esei etol. Ken cu bo ta, anto esei ta un cos bentaha tambe pa nos, laga nos bisa, no shon, tur hende tin mag di bin. En bes di paga pa, anto cora bon. M'a paga un teke pa bin, pero m'a gasta shen euro tambe, pasobra mi mester a paga pa mi PCR test, mi mester a paga pa mi antigen test. Korekto. Awel e ora mi ta bisa, ban stop ku tur e e ku e kens ei, pasobra m'a kaba di splika bosnan ku tres dia largu mi por a pega tur hende. Sigur, sigur. Awel, ta p'esei mi ta bisa, shonnan, na hato, ban test na hato. Ya e ora ei, mi ta, nos ta skapa yen turista, shen eldu òf shen euro ku nan no tin no di paga ku otro hende, anto by the way, nos por kobra nan, pero en bes di paga e gai su PCR test ku ta gana shen Hulanda, ban paga nos hendenan no, ban hasi e test akinan. Na momento ku bo yega. Na momento ku bo yega. Si bo ta negatif, great! Welkom! Welkom! Brasa bo, mi ta brasa bo. Anto esei ta e e kos importante. Bo mester wak e tèstmentu na nos frontera, manera ántes bo tabata tin kasteel, bo sa, anto nos tabata tin e e muraya ku ta protehá tur kos for afó. Esei ta hato. Ora bo protehá e parti pafó ku un muraya masha grandi, e bida normal dentro di e muraya ta normal. Nos por brasa, nos por sinti pasobra nos sa ku no tin un vírus. Esei ta e kos mas importante pa nos. Ta p'esei mi ta bisa hato awor aki hende lo bisa, Pero Edson, bo ta ansa tantu. Mi a publiká esei riba Facebook awe. Mi ta wòri awor aki ku nos no tin esei. Dus shownan, ya, pardon, ami ke uni ku tur hende. Mi ta bisa ku awor aki nos ta hasi hopi malu? No, pasobra bo mester wak e kote konteksto. Wak, awor aki den Hulanda Tin en total di e 17.4 mion hende tin solamente 10,000 hende kontagiá. Ke men e chèns ta 10,000 gedeeld door 17 miljoen, ke men e chèns ku un hende infektá ta drenta nos pais ta masha chikitu pasobra e prevalensha ta abou. Pero den òktober e kantidat ta bai di 10,000 pa 180,000. E ora ei opeens e chèns ta een op tien. Dus bo pa put esei den konteksto, awor ku nos ta wak seis hende, seis hende mi ta bisa, ah, e chèns ku eigentlik un kos ta pasa, manera mi a splika, e chèns no ta bi grandi. Den òktober bo mester realisá ku e plachi di seis hende awor aki, anto bo sa komprendé, pasobra mi a wak Jeltje komprondé e kos aki, den òktober e sifra no lo ta seis, e lo ta diesinku bia mas grandi, 90. Anto, esei ta e kos ku nos mester komprondé klave. E ora ei, ora bo tin 90 hende ta drenta, e ora e modèl di tres dia no ta bai traha, pasobra mi ta garantisá bo e gaina aki ta bai plama tur kos. Anto kòrda bon, e ola aña pasá tabata den òktober, pa mesun rason, pasobra e prevalensia semper den e den winter, ora e humedat di airu den un lado ta abou, tin mas hende pegá. Esei ke men ku letterlijk nos ta importá e virus for e Hulanda bin Kòrsou. Anto ta p'esei mi ta bisa si nos por stòp e konahato, anto por, Haiti ta hasié kaba, yen pais ta hasié kaba. Si nos par'é na nos frontera, nos ta bai hopi dilanti nan, hopi. Pasobra hende ke tin un lugá safe tambe. Eksaktamente. Hende ke biaha pero nan ke ta sigur ku nan no ta wòrdu kontagiá. Awor Ta algo masha simpel locual cu Ezra ta treciendo. kaso di esaki tambe ku ta señora ku a bini dilanti i ta buska un abogado pa nan por prueba kiko ta pasando kuné. E kaso aki ya ta konosí kaba. Mester bai wak awor aki dor ku tin hopi asina tantu informashon ku ta bini di hendenan ku ta bisa despues ku nan bakuna nan a bira malu, nan a haña un reakshon alérgiko. Pero bo ta haña si ku manera Minister di Volksgezondheid na Hulanda ta bisa ku nos tin ku bai wak bon ku ta dor di e bakuna hendenan aki bin fayesé òf ta despues di e bakuna. Ke men esaki nos no por evit'é i nos no por lubid'é lag'é afó tampoko. Ke men nos tin ku wak hopi bon. Na Kòrsou nos ta un pais hopi chikitu. Pa ami si un persona a fayesé ya nos mester a wanta un ratu pasobra kòrda bon nos no tin 160 mil hende na Kòrsou te ainda. Ke nos tin ku wak e kas aki hopi bon, si ta bèrdat si òf nò. Si mi ta rekomendá pa hasi un investigashon ku ta bèrdat, pero remarkabel ta si ku bo ta haña un minister di Volksgezondheid ta bisa nò, mester wak e asuntu aki ku ta dor di e bakuna nan a muri òf despues di e bakuna. Na Kòrsou tambe ta ta mesun kos, pasobra nos por a skucha ku Jerry semper mes a bisa ku bo no por bisa ku ta dor, kòrda bo a sali den korant ku ta tin hende ku a bai bakuna mainta fayesé tardi. Tambe sali den Koran ku Izzy a atmití ku tin hende bèrdat a bin fayesé despues di e promé bakuna pero no di e di dos bakuna. Ke men, pa ami fero bo bin ku un tabèl tur dia i sa mi kuantu kaso tin positivo, kuantu hende a fayesé, kuantu, ke men bo ta na mi tabèl hansha hende. Ora bo, ami ta kontra hinka spantu den hende, pone hendenan krea un pániko. Awor ki nan a bai mas leu, ta bisando ku esnan ku no a bakuná ta esnan ku ta bin muri awor aki dor ku Nan a bakuná anto e variante ki ta masha peligroso mes. Ke men, si bo skucha kiko Jerry semper mes ta bisa, ku bo no por kompar'é dikon pasobra tin hende ku a bai pela mainta, anto si nan a fayesé atardi, mi a bina bo un ehèmpel ku e ta duna, no? El a bai pela mainta, anto atardi el a fayesé, bo no por bisa ku ta dor ku e pela el a fayesé. Ke men, nos tin ku wak hopi bon ku nos ta hasi, ku nos ta papia, vooral ora bo ta minister i un dòkter, pasobra bo ta yama ku kriminalnan tambe ta skucha, anto ki rato bo ta haña un gai ta sali for un studio kana bai kas, un malechor ta pasa tir'é mata, anto ora polis yega pa hasi investigashon ta bisa nò, e muri ainda, e ta bai hospital, despues di dos siman ku nan a tir'é el a bin fayesé, pero awor nos tin ku bai wak ku ta dor dje bala el a muri òf ta despues dje bala. Anto ta p'esei ami ta bisa mi ta hopi kouteloso kiko nos ta papia, pasobra ami ta nos ta drenta den un estado di lokura, ko serio, lokual ku ta pasando aki no ta normal mas. Anto ta p'esei mi ta keda hopi straño ku bo mira e desaroyonan rònt mundu kaminda nan ta bisa esaki ta un normal nobo, pasobra si ku ami ta esaki ta un normal nobo pa nan, e normal nobo, e normal nobo, anto hende ta keda ripitié tambe e kos aki no ta normal, shonnan, e no ta normal. E lugá di registro Na Merka tur kaminda ta registrá, pero aki no ta registrá i un señora bel bisa ke tin kanser, el a puntra su hende, su dòkter ke por hasi, e dòkter di bai bakuná su kanser subi. Mester tin un lugá pa bo registrá si hende ta bira malu pasobra ta meskos ku hendenan awor akinan na Merka ku a bakuná, nan ta pro bakuna, pro siensia, anto ora nan a partisipá pa pro pais Ku nan a bira malu, tur dòkter, tur hende ta saka kurpa pa nan. I mester tin un área pa por registrá. I Kòrsou no tin área. Di anto awor mi ta bai tiku. Kòrsou no tin e fòrs? No, no. Anto awor mi ta bai menshoná algu. Pasobra mi a wara, mi a laga Ravelli papia pa mi por mingu n'e delaster, pasobra e parti hurídiko mi ta gust'é masha. Ta bon pa boso sa ku mi tin un amistat tambe i tin lapnan. Ora bon, e experimento, ku e, ku henter asunto ki ta den su fase experimental no, no ta problema. Ke mi tampoco no ta bisa e ta un experimento, ta, e ta malo. No, experimento tambe ta bon. Pero bo tin ku bisa e hendenan si. Ke men awoki ta bon pa boso sa ku na Hulanda tin labnan ku bo por hasi experimento. Ke men ami toevallig, prome mi bin Kòrsou, mi ta tin un amistad, e guy aki bisa mi, dene ke ami mi sei sèn, ami ta bai e laboratorio aki, nan ta, nan ta hasi test ku bo, pero tin sierto rekisitonan ku mi ta bai gisi tur rato. E lab aki ta duna bo bo rechtennan. Anto nan ta bisa bo, Het onderzoek waaraan u deelneemt dient vooraf te zijn goedgekeurd door de facultaire commissie ethiek. Ke men ora bo ta bai experimenta ku hende, bo mes tin un comishon ku bo ta atende kuné aserka di esei. Aki nos tin un grupo di hende ku no ta un hende so, kòrda bon, nos ta experimentando ku henter un pueblo. I si nos laga lo mai laga Kòrsou so afó, e lokual ku ta tumando lugar aki ta tumando lugar ku rònt na rònt mundu mesun experimento genétiko. Ke men, bo mester mester mèldu na e komishon aki promé. Ora ku bo ta bezig ta eksperimentá ku e personanan aki, mester tin un dòkter presente pa den kaso si algu bai robes, si tampoko no a tuma lugá na Kòrsou. I mi ta sigui sita, nan ta bisa ki nan, U dient vooraf te zijn ingelicht over het onderzoek. Hierbij moet u tenminste het volgende beschreven zijn. Procedure. Procedure voor de dataverwerking en dataopslag. Duur en beloning eventueel ongemak of risico. Anto aki nan mi ta para hopi ketu rato. Pasobra ora bo experimentá, no ta por nada bo ta wòrdu pagá. Ke men e persona ku mi ta bisa bo ora aki, ku mi konosé, ku a bai am experimentá esaki, pasobra e ta un tiki mas safe, anto dikon mi ta bisa ta mas safe? Pasobra el a sali for di e pa e fase experimental kaminda ta experimentá ku raton ku chaka promé. Ke men ora bo kabi sali for di e fase ei, nan ta skohe shen hende, mas o ménos, anto e ora ei esnan ku ta boluntario ta bin na e laboratorio, nan ta experimentá ku bo, nan ta wak Bo reakshon? Nan ta keda vòlg bo pa mas ku un aña largu. Wak si e persona ke bai a resultá di ta bon si òf nò. Ante ora ei, nos por bati bèl bisa nos a logra komo dòkternan, sientífikonan, nos tin un produkto nobo, esaki por bai merkado numa. Ante ora ei ta bira un bakuna. Ke men, mi ta hopi kouteloso pa sa kiko ta bin pasa den futuro, pasobra ora bo ta Hulanda manda e bakunanan aki pa nos, anto ainda tin hende ku no ta sa mes ku ora bo ta eksperimentá ku bo ta wòrdu pagá. Ke men, bo mes, e meneer ku mi ta konta bo di dje aki na Hulanda, nan e 7000 euro den dos luna di tempu di eksperimentá. E ta bisa mi ku ta tin dianan ku e ta sinti hopi straño, pasobra ora bo ta eksperimentá e kos ta, kurpa ta sakudí, kurpa ta bira kayente, pero bo mester mester tene bo mes den reglanan ora ku bo eksperimentá esaki. Pasobra bo bisa esaki e pida aki tambe, e ta bisa u heeft recht Een kopie te ontvangen van de toestemmingverklaring. Bo mester un toestemmingverklaring tambe. Contactinformatie. Bo mester tin contacto caminda ku si algo bai robes bo por comunica ku persona bisa aki mi a caba di tuma experimento ki tin cos ku no ta bon. Ami ta cana riba caya no mi cana riba caya no hende ta sa bisa meneer un tabo ta tal tal manda bo video tiene ki wak ke pasa mi ki kita nan brinda mi ta mira nan cara a cambia completo ke men tin reaccionnan alergico awor aki. No, trombose. Trombose ta un hecho. E ta, ke men, mi ta bisa cos manera ta, anto ami si. Ta sconde si. E ta sconde. Ami lo no recomenda niun hende forma parti di e experimento actualmente, locual cu mi por recomenda bo si ta, laga na aña 2023 ora e sali for su fase experimental, si tur cos ta ok, e ta safe, dal bai. E ta un go pa ami. Locual cu bo mester tene cuenta met dje tambe ta bisa indien un toestemmingverklaring op een computerscherm aangeboden krijgt, dient u ook een kopie te ontvangen. Kende bo mester haña un kopie un bia mas. Bo mester haña un persona cu bo por meldo na dje. Pasobra ora bo puntra e personanan aki tene ki bo carta ba bira tur straño aki meneer. Ba contact e nan sa mi si, mi a manda carta dos tres bia pa señor Semper. Niun reaccion. Ke men, kiko nos ta haciendo cu nos pueblo? Ke men, ami ta haña cu nos tin un gobierno awor aki, un gobierno completamente nobo. ku ta kana huntu ku pueblo, ku ta goberná pa pueblo, huntu ku pueblo, esaki ta hopi importante pa bo tin un komishon bèrdat pa por hasi investigashon, wak bèrdat kiko a tuma lugá. Vòlg e personanan ku a ku a forma parti di e eksperimento aki, anto al final mi ta bolbe ripití atrobe, bo mester pa rèspèt pa mi pueblo, Nos ta papia di respet na kuminsamentu. Bo mester a mèldu mi pueblo si ku tende ki e kos aki en bèrdat shonnan e ta un eksperimento ku men bo no por bisa mi ku e ta safe. Si bo bisa mi ku un eksperimento ta safe, anto ora nos ta robes. So, ami ku Ravel e ora ki por bisa ku tende ki nos ta bai eksperimentá, nos ta traha un boto mekániko. Un boto nobo nobo, motor, ku e motor, un ehèmpel, no? Bai Anto Venezuela. nos ta bai Venezuela anochi, mardugá. Nos no ta chèk si e motor ta bon. Nos no ta wak si tin gasolin, nos pasobra do experimento ta, nos no sa kiko ta bin pasa den futuro. Bai ta bai. Por ta ta bai bo ta bai, marduga grandi riba laman ganchu, motor ta paga ku bo, bon sa ki bo, anto bon tin nuel, anto awe pret ta bin, ora bo bin reclama ami ku Rafael bisa, no, pero bo bisa bo fe trempan, ku nos no ta responsabel. Ke men esei ta mi problema ku henter asunto aki, anto p'esei mi ta bisa nos a falta e pueblo aki hopi respet, dor di no a tabata sincero ku nan. Ke men un bia mas pa ami, Ami lo no menshoná sigur ku e asuntu aki ta un bakuna. Mi ti mati un diabel un bia Claro, mas. claro, No, no. sempre tem que No, paso, wak, e atrobe, manera, anto, anto, please aclara, manera ma comprende, bo palabra, anto por ta otro hende tambe, ma comprende bon ku abo ta bisa No vacuna at all under niun circumstance? No, anto ta bon ku bo ta hasi. Ta p'esei mi ta puntra bo, eh. Ta bon ku bo ta hasi pasobra ora bon mi sa ku bo tambe, mi tambe por hende reakshon aki rato ku bisa no pa bisa hendenan no bakuna. Ami atrobe mi no ta bisa hendenan no bakuna at all, pero tuma nota si ku e ta un eksperimento, anto si bo no ke forma parti di e eksperimento warda di un rato òf skohe esnan ku Si ta safe, di bèrdat, pasobra bo no por bisa mi atrobe ku un eksperimento ta safe, pasobra ta un eksperimento ta bo no sa kiko ta bay pasa, mi a kaba duna bo ehèmpel awor, ke men. Wak kua ta esnan ku si ta safe di bèrdat, tuma bo tempu, pasobra ora bo a kohe un outo ku a daña, anto despues di un ratu bisa e e mas par 5 aña largu, m'a basha awa den motor, m'a daña motor, nos a tira e outo afó numa. Anto mi ta kumpra un otro. Esaki ta bo kurpa, ruman. No, no, mi E ta bo ta kurpa, e ta bo bida. Ke men ta responsabel. Ami ta haña ke pueblo ki tambe, meskos ku konsulado merikano bisa, tende ki mi no ta ver konsulado, mi no ta un virologo, pero I can read, mi por lesa. Anto mi ta rekomendá e pueblo lesa pa bo mes. No ker ami tampoko, buska pa bo mes, wak kiko ta bèrdat, subi riba e awoki no. Mi por kere sin bisa esaki. Ami personal ta kere ku e koke ta un tramenti sen kompleto ta. Ma su bo subi riba e website di Pfizer no, bo wak kuantu sen nan a gana. Bo gana 33 bion. Awor aki Pfizer aktualmente a gana 3.5 bion di dòler ku henter asuntu di Pfizer ku nan rònt mundu tin awor aki ku ta Pfizer. Ainda tin ku bini tres Ainda tin ku bini tres. Anto lokual ku bo a bisa awor ta hopi importante pasobra kòrda bon E no algo forma parti di e eksperimento aki, no? Anto mi tin ku bin tambe un beki riba WGBO, ku ta Wet op Geneeskundige Behandeling. Mi tin ku splika bebe esaki tambe. Pero ta bon pa bo sa ku tanten ku e eksperimento ki bai bon, pasobra bo no sa un eksperimento por bai bon, e por bai robes tambe. Si e bai robes, anto esaki ta lokual ku ta pasando na Hulanda, un hende mester ta responsabel si. Anto awor ta blijk ku si bo no tin un informed consent, ku ta lokual ku mi tabata menshoná awor aki, ku ora bo ta den eksperimento bo mester pa lei un informed consent, bo mester wòrdu informá promé di lokual ku si bo no a wòrdu informá, bo no tin un consent, uiteindelijk ta e dòkter ta responsabel, ke men ta p'esei, pasobra ami no, ora mi skucha semper papia mi ta bisa gai ku ta pasa un mal gai, por ta e no sa mes e parti hurídiko aki ku bo bai bira un problema p'e den futuro, ke men. Uiteindelijk tur hende mester sa ku e kasonan ku ta andando na Hulanda ta mustrando awor aki ku ta bai yega un dia ku ta bai bin resultadonan ku por achtervolg sierto dokternan pasobra ta nan ta esnan ku ta responsabel al final. Mi no por kere sin bisa esei. Necha, Necha, permiti mi pone un punto ku bo sa. Hulanda ke hasi un investigashon. Hulanda ke pa hasi un investigashon wou pa sa dikon hendenan no ta bokuná. Pero Kòrsou no tin ningun investigashon serio pa puntra su mes esnan ku no ta bakuná. Nan ta wòrdu tratá dor di un natuurgeneesheer, nan tin hendenan ku ta yuda nan ku nan sistema di immuun ku nan no ta bira malu. Ken nan ta, kuantu nan ta, Ki efectivo esakinan ta? Nos por monitor nan, pasobra ta sa cu ta tin un cantidad di natuurgeneeskunde, yama nan curandero si bo ke, cu ta haci cierto accion. Ami ta cu e tipo di tratamento enanan. Ke dicidi, loke mi ta bisa ta, Corsou ta bes awor un investigacion di Hulanda pa sa ken ta vacuna cu ki meta, pa sa dicon esnan vacuna, tende bobo of kon efectivo nan tratamento akinan ta, si por copia esey, dicon start un tratamento cu ivermectin, dicon not start manera semper cu ta un bon mucha homber, cu mi tin bon contacto cune, cu mi ta aprecia como hende, cu a bisa mi cu e tambe kier a start e tratamento manera na Drenthe cu dexamethasone, pasobra e tratamento ivermectin cu dexamethasone ta zorg pa hende no drenta hospital, pa hende cura den 14 dia, Pa bo tine den e tres fasenan di Covid 19 ku ta e promé fase, di dos ku di tres, meskos ku un verkoud ku bo por haña un rekaida ku problema respiratorio, pa bo ta monitor ku ivermectina mesora pa esei no tuma lugá, òf ku dexamethasone ku ta un tweede lijns zorg ku ta ora den hospitalnan tin mag di us'é, ku nan a us'é mas tempran di manera ku a keda konstatá ku dexamethasone bo ta usa hende lat. Anto e pregunta ku ta lanta ta mester bin un investigashon tambe si ta konsientemente manera bo ta bisa nos ta priva hende ku despues a muri di un tratamentu mas mihó ku por a skapa nan bida pa e echo ku nos a sigui internashonale richtlijnen sin ku nos tin un objetivo kla ta dikon ta e richtlijnen ta wòrdu wantá pasobra e no a salba bida. Pasobra 126 a muri, pero no a stop hende di no bai hospital of mester a forsa hende pa spanta pa no bai hospital, pa yena hospital di hende, pa bakuna hende. Anto manera ta bisa, na final, si e contesta riba e pregunta kinan ta bai ta ta positivo, hende lo bai sera afo, pero nan lo bai sera na Kòrsou. Kòrsou tambe. Anto ta bon pa mi menshoná al final aki, pa mi por konkluí, pasobra e pregunta ku ami keda kana semper kuné ta atrobe. E consent toestemming mester a wordo duna y informa na pueblo pa esnan cu ta forma parti di experimento. Esaki wordo si no. Tabatin un dokter ter plekke, manera ta para den ley na Hulanda, ter plekke tabatin un dokter? No. E efektonan sekundario, kiko nan ta? Nos a haña resultadonan? No. Kaminda Cathy O'Brien, ku ta un di dòkternan di World Health Organization mes ta bisa, no mi tin e grabá, mi tin e dokumentonan, e ta bisa ku nos no sa ainda kiko ta bai pasa ku e muchanan ku nan a bakuná. Mi ta bisa e bakuná pasobra asina nan ta hende, pero e ta un eksperimento. Nan no sa ainda pasobra e ta un eksperimento, ta lógiko. E durashon di e e eksperimento aki kuantu ta? Pasobra ya bo ta parti di dje kaba, lokual ku mi kier bisa hoy, lokual ku señor Ravelle bisa, ku bo tin ku prepará bo mes pa e di tres dosis, pasobra bo ta forma parti di eksperimento kaba. Anto tur e e mi sa kual e e kos ku e ku el a mustra, aerosol, ku e ta mustra ku dado momento Bo antikuerponan no ta rekonosé sierto di nan, anto si bo no bai bakuná òf bo no bai forma parti di e eksperimento aki pa bo tuma e di tres dosis, nos no sa ke ta pasa. Ke bo ta p'esei ami no por bisa niun hende no bai tuma e eksperimento si bo a tuma e promé i e di dos dosis kaba. Pero kiko e konsekuensha ta ora bo tur sigui tuma un tres, un di kuater dosis? Kiko ta pasa? Niun hende no sa. Kuantu tempu bo ta keda inmune? Otro pregunta. Tampoco ni World Health Organization tampoco no por bisa pasobra e ta ke e ta y e ta keda un experimento. Ki men tiri anto mas importante tin resultado exitoso riba tratamento di SARS-CoV-1 ku SARS-CoV-2? No. Anto si mi por bis'é no, Ele pasobra no mi cura. skucha Ele no pasobra mi cura. skucha Dòkter Lee Merritt tambe ku no ta kualke dòkter di sa bo Ravelli ta bon si bo tambe por skucha e señor aki. Pasobra esaki den tur e dòkternan ku mi a skucha sea ta Mike Jadel, sea ta Geert van der Bossche ku ta duna masha hopi informashon mes, pero Dòkter Lee Merritt ta un hopi importante pasobra e no ta simplemente un dòkter, e tabata un sargento militar. Anto ta p'esei e tene un interesun ku un bioweapon, pasobra den investigashon pa sa ku un bakuna pa SARS-CoV-1 ku SARS-CoV-2 no tin un un base sientífiko, un resultado eksitoso, no tabata tin te ku awe. Anto Tin prueba sientífiko ku e tapabokanan ta efektivo? Tampoko nos no sa. Anto abo ta un hende ku ta analisá esaki bon den parti sientífiko, ke men si ta, si mi ta robes, bisa ami, pero te kaminda ami sa, no tin un un prueba sientífiko ku e tapabokanan aki ta duna resultado. Te kaminda mi sa. Anto dòkternan mester mèldu ku nan ta bai eksperimentá ku al final. Ke men un mester hasié i al final mi ta bolbe bisa atrobe, si bo tin rèspèt pa e pueblo aki, no misleide. Bis'é bèrdat, pasobra formamente parti di un eksperimento ta posibel, pero konsiente i no manipulá. Sigur no ku karnaval, pasobra mi tambe gusta karnaval, mi tambe gusta mi tumbanan, mi tambe gusta mi fiestanan, ba privá mi kaba di mi libertat pa basta siman kaba den un lockdown. Anto si henter asuntu ki resultá ku tabata por otro a base di sea ta ivermectina òf hidrochloroquine ku sin ku ya ta probá kaba ku duna resultado, anto no a dal e stap ei konsientemente al tenel afó, tene mi privá mi di mi libertat, anto e ora e konsekuensha hurídiko tambe por por bin despues den un futuro serkano. Esei mi kier djis alertá tur hende pa e pidi pa no lubid'é, no lubidá ku tin un kaso Nuremberg tambe ta andando den nan af. Mi a purba drenta den e Zoom ei, mi no haña chèns pasobra ta ta shen hende so ku ta, pero e resultado lo bin i lo mi sigui informá mi pueblo tambe. Kimen di mi parti, sa kuantu minuut mas a sobra? Hopi ta notisia positivo, No, no, pero, positivo pero pa na, Kòrsou. wak, atrobe mi ta bin na e, e parti di e dos gangnan. Wak, E kos ku mi ta haña ègt importante ku nos ta bai kambia e dinámiko na Kòrsou di ta pro òf kontra. Dus mi ta bai, dus mi ta, mi tin rèspèt pa tur kos ku bo ta bisa, e manera ku bo ta, anto mi ta kere bo video ta bai viral pasobra bo ta un hende outéntiko, anto bo ta kere den loke bo ta bisa, bo no ta hasi chèchi ni wega. Pero laga mi tòg tuma e oportunidat di purba mustra e otro banda di e medaya tambe. Bo kabi usa e ehèmpel di e boto lié lié pa Venezuela. Rutger, bo mester komprondé, anto mi ta kasa bira emoshonal, mi ta bisa bo, mi tin un mucha ku tin dies aña, e ta mi amor di mi bida, mi ta bisa bo un kos mama, si mi yu ta na Venezuela, ni maske kiko mi mester hasi, si mi mester tuma tur riesgo di mi bida, mi ta bai drenta e boto ei, ami no ta wòri, si e motor kai, mi ta bai landa pa mi bai Venezuela. Anto, mi ke pa tur hende komprondé ku tin hende ku ta sinti nan mes asina. Nan ta sinti nan mes ku un sustu di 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 fundeshi, manera mi mes ta bira emoshonal ora mi pensa riba mi yu. Dus bo mester komprondé ku e sustu ei ta un kos ku nos mester tene kuenta kuné tambe, pasobra e keho di e otro gen, di e otro hendenan ku ta bisa, ya, pero bo ta anti-bakuna. Nan ta bisa, anto mi ta komprondé nan punto. Oké, bo ta kontra, no, mi no ta bisa ta abo, pero en general ora bo tin e diskushon di pro ku kontra, bo ta bisa, oké, bo ta anti-PCR test, bo ta anti-bakuna, pero ya, ki bo ke hasi? Gewoon laga tur kos pasa. Anto e echo ta si, anto ta p'esei mi ta bin na e punto di di IFR, pasobra atrobe mi ta kere nos mester splika e kos bon. Korekto, e IFR di SARS-CoV-2, Infection Fatality Rate, ta basikamente meskos ku un grip. Pero un hende ku ta bisa, ah, un grip so e ta, no ta papia bèrdat tampoko. Pasobra e punto ta ku SARS-CoV-2 ta plama hopi mas lihe. Ni maske e severidat ta mesun kos, SARS-CoV-2 por plama asina lihe ku tantu hende ta hañ'é, Wel, laga nos bisa, shen bia mas tantu, ku mesun persentahe, tòg bo lo haña un grupo grandi ku ta bai den hospital, bo ta bai haña kode pretu. Dus, uiteindelijk nos mester ta honesto di bisa, oke, pero nos mester hasi algu. Bo no por bisa laat maar gebeuren. Ja? Anto ta p'esei ta importante ku nos ta wak di e banda ei tambe pa komprondé e parti klave ei. Anto esei ta e focus, no solamente laga nos bisa, ah, si nos hasi hato, nos ta kla. No, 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 no ta solamente hato. Hato ta un di e maneranan pa evitá ku e ta plama. Splika esei un bia mas. Juist, ja. Dus e di dos parti, wak, laga nos Duna un ehèmpel. Eigenlijk, si nos ta sinsero, si ami ta un sientífiko sinsero, mi ta bai atmití ku loke mi ta hasiendo awor ku bosnan ta kompletamente robes. Pakiko? Nos ta un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete hende, di kual nos sa ku un di nan por lo ménos mester hasi un tèst aweró, nos no sa. Nos ta den un lugá ku un airco, e airco ta kita e humedat di airu, e ta hasi E druppel ku normalmente ta kai na suela, e ta buta e swef. Anto ami ku bo nos ta papia hopi emoshonante, ora nos grita tin mas aerosol ainda. Dus, frankamente, Nos por ta kontagiá. Mi ta, mi por, anto mi ta spera ku Dios su poder, ku esei no ta e kaso, mi no ta kere, pero tòg, esei ta un punto ku nos mester tene kuenta kuné, ku nos por evitá tambe dor di usa teknologia. Ya, pa, por ehèmpel, Un masha barata, paga e arco, habri bentana. Esei ya caba ta un cos. Dus mi punto ta, laga nos bai dilanti, no solamente bisa nos ta contra, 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 pero juist bisa pakico nos ta pro, ya, pa un proceso. Por ehempel, anto pensa no preto cu blanco, paso mas studia tapa boca. Anto tur dos gang awor ki ta bai rabia cu. Pasobra e tapa boca ta efectivo. Ya, dus hende ku ta pro ta bai bisa, ha, por fin Rafael ta bisa un kos ku ta pro pa nos, anto esunnan ku ta anti ta bai rabia ku mi. Pero esun ku ta anti tambe tin rason, pasobra e tapaboka tambe ta malu pa bo. E ta grafeen, e tin tur e problemanan. Dus esei ta number un. Number dos, anto esei ta e e e e kos ku mi ta kere por uni nos. Den Hulanda nan ta bisa de waarheid ligt in het midden. Si e tapaboka tin un efektividat positivo, si e ta un tapaboka na drechi, un tapaboka di katuna no ta yuda nèt nèt nada, esei ta number un. Number dos, e efektividat di e tapaboka probablemente ta solamente 2%. Ke men e ta efektivo, pero nos nos no hasi si fuera ta un magic bullet ku ta ku ta pompa Superman. Tin hopi hopi pregunta. China. Cornelis quier a puntra algo di China. Tin un big elephant in the world y m'a tende hopi di datos pero nan tur ta toca e mundo transatlantico, e mundo atlantico, Americas, ni Africa a worde menciona dje tanto. Pero di China e cifranan cu nan ta manda afo ta mustra cu aparentemente nan a resolve e asunto aki. Anto esey mi ke tende mas di dje di e dos señores ki cu hopi conocimento, cu hopi datos, ke hubo di China? Sí, nos Kico tin nos cu por wanta siña cu e for di esey? contesto rato, pasobra ora ta bai mi tin cu stop pasobra mi nos otro otro programa pero otro siman cu Dios kier nos por continua boso ta kere nos por continua Lo ta un placer. Ok nos ta continua pasobra tin hopi pregunta pero ya no por haci tur e preguntanan un hende ke sa si. Kiko e por spera na luna di òktober? Nos por sera ku esei. Kiko e por spera? Sí. Si nos no a tuma e medidanan apropiá, e hola di aña pasá lo ta chikitu kompará ku e hola ku nos ta bai haña. Sorry ku mi mester Na òktober, na òktober. Ya, ya, den òktober. Dus. Ku un posibel lockdown. Sí, posi, pero, pero, mi no kere sin bisa si, media tambe ta hopi responsabel, pa lokual ku Rebelde bisa awor ei, hopi responsabel si bo saka un komunikado atrobe, anto bisa ku ta esnan ku no a bakuná a kreado ta kousa di e ola ku ta bini. Anto bo ta bole krea un divishon, bo ta krea, bole krea mal ku ta pasando. Tal ku tin awor aki, no Rebelde, no ta di nos ku nos mes, algu ku wòrdu krea. Anto e divishon ku tin awor aki, mas komprendé, bo mira e komentarionan ku tin den nos pueblo, pa nan parti no, separá Kòrsou kompleto, pone esunnan na banda abou, esunnan ku no a bakuná na banda abou, esunnan ku a bakuná na banda riba. Ke men e kos aki ta hopi serio, anto gobièrnu i mer tin un ròl hopi grandi den henter esun. Mi ta sugerí nan pa por fabor bosnan tambe keda neutral i stòp di hinka pániko den mi pueblo. Esei nos ta kompletamente di akuerdo, brother. Great, great. Nos tin ku kontinua. Mi tin mas hopi pregunta mes, pero nos ta wara nan. E pregunta di Cornelis tambe nos ta kòrd'é pa otro siman boso por kontest'é. Mi tin ku gradisí Edsa hopi, hopi, hopi. Ruthven hopi, hopi, hopi. Tico, mua, mua, mua. Te kaminda e ta na e momentu aki, mi ta bisa unda e ta? Javier. Te kaminda bo ta, mua, mua, mua pa bo. Cornelis danki pa a acompaña e team campeon aki riba e mainta aki. Danki na abo cu a compaña nos den otro edicion di Djadumingo Mainta cu Nature Mas cu Claro. Nos ta sumamente agradecido cu awe tambe bo tabata hunto cu nos. Nos ta bay despedi di bo sperando cu di por topa bo bek otro siman. Nos tin un compromiso cu bo y abo tin un compromiso cu Edson Ravelli y Ruthven Ellisburg den djadumingu mainta cu Nature otro siman cu poder di Dios. Tur cos bon, cuida bo mes. Mami wak ku nos ta sera.